Kadambo Tingwang tu raithubo gadi thonkiu-e, thainai aliuniu phui macham rabo Rapiu gu ladkeng sai, Tathoilui padum 84 gu chalariang 1 gasu 17 kadang. Haise Korah nahdungniu raobo luikhuang-e. Korah nahdung hai saolo sai, paliu haise Levi maidung-e. David niu chawang thiubambo lom paliu haise nthiam tara thinjiu Rapiu tu thonjiu kabambo maidung-e. Paniabo Characham 20 gu chalariang 19 phuisai aliuniu ngaolune. Korah haise saolo sai, Korah haise Mose tu atungbo piu. Israel maidung gu jupaodung 250 haise tu majang lujiu Mose niu Israel maidung tu majang khaijiu bamse suini makjiu atungbo piu-e. Chiudi, Rapiu gu ladjan haise paliu khuga wangjiu kadih nkak padjiu paliutu kadihniu kajong lubo haise aliuniu Number padum 26 gu chalariang 9 gasu 11 katang aliuniu phuisai ngaolune. Chiudi Rapiu siniu panah maidungtu masiak khaijibo jengsu tuhoira panah maidung haise Rapiu gu lungsiat tu silan lujiu paliu haise Rapiu tu thonjiu lunglan kamibo mai hai thiulan lubo aliuniu chiujiu ngaolune. Chiu Charles Spurgeon chiubo piu haisiniu dinne, Psalm 84 haisira pachang palingjiu The Pearl of the Psalm chiujiu di paniu dinbo aliuniu chiujiu ngaolune. Sai tuhoira aliuniu haibo Tathoilui gu ladbam gasu, 84 gu 1 gasu 17 gasu palingbo sanwi mai haise saolo chiubo si aliu haichiujiu padon thiujiu phuikiune. Raithubo ladbam misai, Rapiu kyga pawan machang bamtan tanbo mai haise palingbo sanwi mai-e chiubo lamga dinkhai ni-e. Haichiujiu haise aliuniu chalariang 1 gasu 4 katangbo phuisai aliuniu chiujiu ngaolune. Haibo ladkeng ga aliuniu chiujiu phui-e sai, Psalmist haisiniu, Psalm karaobo piu haisiniu, Tingwang gu ky gu wat lamga paniu chiujiu dinjiu bamme. Haichiujiu Tingwang kyga alungchun ahiupina pakhiang haisiniu bamni-e chiujiu dinjiu bamme. Sai thainai aliu gu Tingwang ky aliu New Testament phui-e sai Tingwang gu ky haise aliu gu lungchun-e. Tingwang aliu lungchun ga lungjiu bamme chiubose 1 Corinthians chapter 3 verse 16 gu 17 ga phuisai aliuniu Tingwang gu raky haise aliu gu lungchun ga bamme chiu-e. Iniu dinra Tingwang gu raky tadmakra chiubo makge. Chiudi Tingwang raky se aliu gu lungchun bamsai aliu sibo wat tu silujiu, Tingwang aliu lungchun bamme chiu silujiu, Tingwang niu masenbo lulung ga lungjiu kabambo haitu iniu dinbo-e. Haichiujiu, Psalmist dinne, takina di, takainai di Tingwang kyga pasip thiujiu bamme. Pabam thiujiu bamme, palamra sibo bam haise paliu leng secure kathiubo bam, sibo bam bamsai paliu chariubo kanang madaomai lakge chiubo, takina maksai thingnadung haisindi malum kalubo kum. Thainai thingnadung kanang ni, katang nadi Tingwang gu pakyga kabambo gu wat tu sijiu bam masai aliu chamaina haisira Tingwang gu wat tu silujiu nang i di Tingwang masuangga, Tingwang pamga aliu di bamtan tanbo mai thiura pageng bamme chiubo si haibo ladkeng niu nangtu atu katikhaijiu bamme. Sibo jengsu nang i di Tingwang aliu lungchun ga bamme chiu silujiu Tingwang kyga, Tingwang masuangga kawibo kam majibo kamlujiu, kawibo ten kamlujiu pamasuangga bamtan tanbo mai haise thiujiu bam masai aliu haise di palingbo sanwi mai thiulubo-e chiubo si raithubo ga dinkhai ni-e. Paniabo ladbam ga aliuniu phui-e sai, Rapiu tu wahinangga pakhai piraijiu lungbo mai si palingjiu sanwibo mai-e chiubo lamga dinkhai ni-e. Aliuniu chalariang 5 gasu 7 ga phui-e sai, haichiujiu raiboga chiu raokumme, nakhugasu pumtan daomai si dejiukha sanwilo, Zion longlam tadkhai nimai, tadkhai nijiu bammai si dejiukha sanwilo. Haichiujiu haimaidung haisiniu Rapiu khuga pawan machang thiuraijiu lungbo. Paniuniu kasibo se delo sai apumtan makge, ajengtan makge, aningting makge, agu tasen chalan makge, chiudi Rapiu gu pumtan-e chiujiu si kalubo mai. Khatdi paliu haisiniu Rapiu tu piraijiu lung kalubo jengsu haise, paliu haise pachangjiu sanwi mai thiu-e. Haichiujiu paliu gu ringtingga challenges bamme haiga aliuniu ladbam baka chiujiu use thiubo haise, baka chiubo ladbam haise, kasangbo bam, maksai kachariubo bam chiubo-e. Haichiujiu kachariubo kalak kanangbo di bam bamme, chiudi Rapiu tu paliu tura piraijiu, Rapiu tu malumjiu, Rapiu tu piraijiu kalung kalu jeng gasu tuhoi haira paliu khuga kachariubo wang malum chiudi paliu wadaodi, situ ngam kamakbo thiumi makge. Rapiu siniu paliutu pumtan pi kawibo jeng gasu kachariubo wan gadi, kalak kanangbo wan gadi paliu sibo chariubo haisitu kenpad ngamlu-e. Haichiujiu aliuniu Isaiah padum 40 gu chalariang 31 ga phui-e sai, haichiujiu raokhaijiu bamme. Chiudi Rapiu khuga, Rapiu tu malum mai sira paliu pumtan kasanbo daolan rabo-e. Lengreng kumjiu paliu kanniu len rabo-e. Paliu pakjiu bamdi paliu chia mi lakge. Paliu tadjiu bamdi paliu jeng sa mi lakge. Haichiujiu Rapiu gu ladkeng Isaiah 40 gu 31 ga dinkhai mibo kumjiu, haichiujiu Rapiu tu piraijiu, Rapiu tu phiuraijiu kalung maidung haisira wadaodi chia mi lakge, chariu makge, chiudi paliutu Rapiu siniu pumtan pisan khai sune, paliutu Rapiu siniu strengthen thiukhai sune, sibo jengsu paliu haise pachang palingbo sanwi mai thiulu sune. Thainai kadihpiri kalung maidung sira chia kami wan-ga thainai drug ga kao kamibo, chia kami wan-ga suicide thiubo kengjiu bamme, chiudi Rapiu tu pachang palingjiu phiu railujiu tad kamibo dung sira palingbo sanwi mai, palamra Rapiu siniu paliutu pumtan pikhai sune, jengtan pikhai sune, khatdi paliu haise kangambo mai thiulu sune chiubo si paniaboga chiujiu dinkhai lani-e. Aliuniu pasumbo ladbam ga phui-a sai, Rapiu khuga manuan kiujiu palingbo lungchun pipadjiu wangmai hai palingjiu sanwi mai chiubo ladbam dinkhai ni-e. Chiujiu aliuniu Chalairiang 8 gasu 12 ga phui sai aliuniu chiujiu ngaolune. Haiga psalmist haisiniu Rapiu khuga manuanjiu wangbo aliuniu ngaolune. Paniu tad kami wan-ga kadih tu lungsa banibo, tad kami wan-ga Rapiu tu suang nkiujiu kadih tu lungsa banibo. Chiudi tuhoira paniu realize, maningtao lan kalubo jengsu Rapiu khuga tuhoira manuan, Rapiu nang rathon kingkhailo. Ngamkambo Rapiu, nangniu rathon kingkhailo. Khatdi nangniu kada kamibo wangtu nangniu thoikhailo. Khatdi nang pui se, nanggu makum se, nangniu fulfill thiukhailo chiujiu tuhoira dinjiu bamme. Rapiu khuga manuanjiu kawangbo aliuniu ngaolune. Haiga paniu dinne, Rapiu nakyga naikhat bambo hai, naikhat bambo siniu wingkiu-e. Kadihpiriga kabam suang, kadihpiriga sangkhat, naimik sangkhat kabam suangra nang khuga naikhat bambo siniu nkiu-e dinne. Nagu rengmun ga chap kasamai kyga, maksai kadihga, kadih gu lungchun ga lungbo suangra, arawang ky rengmun ga chapbo siniu wingkiu-e. Nagu rengmun ga gatekeeper thiujiu i kabam haisiniu wingkiu-e chiu dinjiu bamme. Psalmist hainiu haiga wasao thiumi makge, kachaliang mi makge, chiudi paniu haiga manuan kiujiu Rapiu khu wang-e. Aniu guniu James padum 4 gu chalariang 10 ga phui sai, nangniu niu manuanjiu Rapiu khuga wangsai, Rapiu siniu kam madi khai bine chiu din kami kumjiu. Thainai aliu di, aliuniu kadihpiri tu phiulujiu, kadihpiri siniu aliu gu kakungbo thiu baniu sai, thainai aliu di Tingwang khu dinkhai, Tingwang khuga aliu manuanjiu kiulujiu Rapiu khu din, Rapiu di kadihpiri tu lungsa kiu bamniu-e, chiudi tuhoi haisira nang haise kangambo Rawang-e, nang ronna gukhai piu-e chiubo si, i nang khuga wang-e chiujiu aliuniu manuanjiu, alungchun pipadjiu, pachang palingbo lungchun phungjiu Tingwang khuga wangbo gara Tingwang niu aliutu wadaodi phut mi lakge. Aliuniu chiujiu 11 ga padon phui sai, kawibo, kawimai, majibo maidung situ paniu wadaodi thon mi lakge. Ngamkambo Rawang yo, natu malum maise dejiukha sanmuilo di tingmai. Nangtu malumjiu nang khuga wangmai, nang khuga kawi ten kamjiu nang khuga manuan wangtu nang wadaodi phut mi lakge chiujiu Rapiu niu dinjiu. Sikumjiu thainai aliu haisidi Rapiu khuga manuan lujiu, aliu lungchun pipadjiu pakhu wangsai, paniu aliutu wadaodi phut mi lakge chiubo si haichiujiu dinkhai lani-e. Sijiu kanam ga dinkhai nibora, siniu kanam thubo gainiu haichiujiu dinkhai lani bora. Aliu palingbo sanwimai haise aniu thiulu khe, palingbo sanwimai thiurai sai, Rapiu mungga pawan machang aniu lungbo mai thiurai-e. Rapiu tu phiuraijiu lungbo mai thiurai, khatdi papamga aniu manuanjiu wangbo mai thiurai chiubo si sijiu dinkhai lani-e. Kengpad kamibo Rapiu gu ladkeng chiukhai kami mathiu riga Tingwang niu dijiu thoikhaibo thiu milo.